Kei te kī mai a ChatGPT i i heke te nuinga o ngā kapa. Kāore au i kōrero Pākehā. Engari what? Double. Engari what? Engari times two. I tuarua. And then one of the most overlooked jobs. Engari it's one of the most important jobs because it makes a a great event or you know or it makes a um tita event. Kare au i i ū ki taku ki tā taku puku i whakapono ai. He wānanga nui kei te haere. Chur, before we get into all of the juicy yarns, kātahi anō au ka kite, only about 50% of you are actually subscribed to Arataua. Nō reira, make sure you subscribe and tautoko the kaupapa. It's that easy. Ngā mihi! Ae te iwi e te whānau nau mai hoki mai, ā, nā tātua tāwharautia. Boots. Ā, kāore i kō atu i te tutūnga o te puehu i kitea e tātou katoa ki te kāeaea o Taiwhakaea i te mutunga wiki. Āe. Ā, kua hoki mai te pae kōrero o Haka Yarns ki te wānanga, ki te mihi hoki ki ngā, ki ngā kaihaka katoa. Kei taku taha, Kereama Wright. Kia ora, Yes, kia ora tana tātou. pōtae mīharo rawa atu, kōrero mai. Ā, oh, i kitea tēnei i te ipu rāpihi. Ā, nā, kao, ko te pōtae o te, te koutu. I te mea ko taku pōtiki kua tīmata ki te koutu uh, i, i ngā wiki ko, ko taha ake nei. Oh. Ai. Tana wai. Engari, ā, ai, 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 i tahuna te riri i roto o, o Mātaatua i tēnei wikena. Ka mihi katoa ki ngā kaitūao, ki ngā ringaringa me ngā waewae e tū ai te kaupapa. Otirā, ki ngā kaihaka. Āe, ka rawe. Ā, ka mutu kua waimarie tātou i tētahi manuhiri, ā, he ringa toi, he kaihaka, he toa whakaihu waka, ka mutu he kaiwhakataki i te mutunga wiki, Te Wehi Preston, nau mai, haere mai ki te pae kōrero. Kia ora, kia ora, tēnā kōrua, otirā tēnā koutou, te hunga e mātakitaki mai ana. Āe, kei te wakuwakuhia te tau o te kāho i tēnei wiki, engari nau mai, ma brother, nau mai, nau mai. Kāore kore ka nui ngā pahupahu. Pēhea te mutunga wiki? Ū, ki au nei, ā, ū, i tino ātaahua, tino rawe, rawe ngā whakaritenga, ā, e mihi ana ki, arā, ki ngā kaitūao, otirā, ki te hunga, ā, pēnei a Kylie mā, ā, Poto mā, ā, Te Whānau Apanui, āe. Whānau Apanui whānui tonu nā rātou tēnei kaupapa, ā, i whakarite. Tino, tino pai. Ā, i a tātou e kōrero Te Whānau Apanui ana, e ohorere, kei te ohorere. Oh, ai, ai. I ohorere i te putanga o te kōrero i tuaono te kapa o te wehi. Um, engari ka wānangahia uh, te hōhonutanga o tērā kōrero hei te roanga uh, o tēnei hōtaka. Engari, um, kātahi te, te whakataetae whakahirahira ko tērā nei puta i a tātou te kōrero i tērā wiki. Uh, e kore tātou i kite i te tō, tōwaitanga o ngā āhua i kite i te tau 2024, arā, i puta te ihu o Te Whānau-a-Apanui mā te, mā te rima piro. Ai. Ā, i tēnei tau i tino tā, kātata ake, ā, ki taku mōhio e 5.5 piro i whakawehe i te kapa tuatahi me te kapa tuaono, nō reira, koirā tā tātou i whakapae ai, ana, he tohu tērā i te kaha whanake mai o te kapa haka ki roto o Mātaatua. Āe, tautoko ana. Nō reira, ki ngā hunga kāore i te mōhio ki ngā hua, ā, i te mutunga wiki i tū te whakataetae o Mātaatua, ana, i tuatahi ko te Taumata o Apanui, tuarua Ōhinemataroa ki Ruatāhuna, Tuatoru Ōpōtiki Mai Tawhiti, tuawhā Te Whakatōhea, tuarima Tauira Mai Tawhiti, and tuaono Te Whānau a Apanui. I pēhea ō whakaaro, Ray? Oh, me pono waku kōrero, i te kōrero māo ko uh, Kahurangi bro, i mua i, i, i te taku kūtanga mai. Mea atu kia, i te mea ko māo ko Pohoira, uh, ngā kai, uh, uh, ngā kai whakataki. Ai. Ara, i mea atu kia Pohoira, oh, māu, ngā, māu te tuawhā, tuarima, tuaono, a māku te tuatahi, tuarua me te tuatoru. I taua wā rā kāre noa kia kite i te pepa. Nō reira, ka pānuitia te tuaono. Ka mea mai a Pohoira, oh, te kapa haka, te whānau a Apanui. Ka horere, ka tumeke au. Ai, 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 Haere atu ki te au i a koe e hoki rua ana ki te titiro, e, kei te tika rānei tērā. Me hurihia te pepa, me hurihia te pepa. I, nā, tino ohorere nei. Hoi anō, hoi anō, ā, koira te, nā āhuatanga o te kapa haka. Mm. Ā, engari ka mihi ake ki a, a, a Tauira Mai Tawhiti, ana i, oh, ētahi pea o koutou i kite i ngā karere a Montel Ai, ai. ā, i tērā wiki, nō reira kei te rere te aroha ki a Montel i tēnei wā e noho tūroro ana. Ā, mutu kau ana tā tātou whakaahua i konei, i mua i te mutunga o te whakaahua i tērā wiki ka tere atu a Montel ki te hohipera e te iwi, ā, i raru tētahi, e, aua, kāre au te tino mōhio he aha ngā raru i pā ki a ia, nō reira kāre ia i tū. I tērā o ngā whakataetae, ka aroha ki a ia, ka aroha hoki ki tōna kapa. Engari. Āe, ka tino tangi au i taua āhuatanga, mehemea ka raru au i te wiki o te tū, ana kāore taea te tū, oh. Āe, nō Āe, kua reira. kite nei. Tātou i roto i ngā wiki, āe, e whakapakari tinana ana, e whakarite ana mō te, mō tana um, tū ki te atamira. Ia, nō reira, āe, kei te rere tonu te aroha ki a, ki a Montel, ki tōna whānau, otirā, ā, ki tōna kapa, ahakoa tērā i tuarima tonu rātou. Āe. Ā, me te ataahua hoki o te tū, ā, Ei, i ana, pai, me i kī pai. au i konei, ā, he, he marutuna a Waimihi, nē? Oh, āe. She's a beast. Kāore i tua atu i a ia. Um, te kawe i tōna kapa, ai he ataahua te kite rāua tahi ko Tamatererewa. Rāua tahi ko Te Iwi, i mutu kau ana te tū, like, tū rāua tahi ki te atamira, heke ana i te atamira, ko rāua tahi te, um, ngā kai whakakorikori i te iwi i waenganui uh, i te um, mutunga o te whakataetae me te tuku taonga. Ei, tana reo, pākari, kaha, yeah. oh, rōreka yeah, tonu ana. Rōreka. Rawe. Yeah, ko te painga ki au, um, i te mei mātaki au i te roanga o te rā, Kia tū a Tauira Mai Tawhiti he rerekē, you know, ngā, um, te manawataki o ngā waiata, te āhua o te tū, i rawe, i, yeah, i rawe te kite. Ātaahua te kite uh, i ngā tautōhito o te kapa i a Ike rāua ko te korou, te, tērā atu koroua, uh, e tū ana, uh, kua, kua eke ki te whā, oh, 30 tau, Ai. well, aua atu Oh. i te 40 tau rāua e, e, e tū ana. Um, yeah, yeah, nā, he, he mīharo, he mīharo. Ai. Ā, tuawhā, te Whakatōhea. I pēhea ki a koe, bro? Kapa hou tēnei? Ooh, te Whakatōhea, i rawe ki au, āhua whakaue 2.0, uh, hoi anō. I rawe ki au te, te, te Whakatōhea, haere atu ai te kite i a rātou i tērā wiki. And he rawe te kite i te whanaketanga uh, mai te wiki whakamutunga tae noa ki te tū ki runga i te I atamira. o, nā runga i ō kōrero mai kāre au i whiriwhiri i a rātou i taku top six. Hey. Mea rawa ake, ka, ka eke rātou. It's... Engari. E mihi ana ki a Paora Raokoria. Yeah, yeah, Ah, yeah. Hey, tino, i, i kite i te aroha, i a rāua tahi e tū ana. Yeah. Ki te koe a Ai. Paora e kōrero atu ana ki a Yeah, Ria. yeah, yeah, hey, me yeah, te tuku i yeah, tana aroha. ātaahua. Yeah, it was beautiful. Yeah. Um, ka mutu i he rerekē, he rerekē te tū a, a Te Whakatōhea ki te toenga o ngā kapa me ngā kākahu taku mōhio i haere atu tō tāua hoa a Corey ki te āwhina i a rātou i ētahi āhuatanga me te taha ki ngā, ā, ngā pueru, ā, nō reira kitea tērā Even, whakaawe. it's ka, kāre rātou i toa i te wāhanga ki ngā kākahu. Ki au nei, ko rātou ngā toa. Mm. Hey, i te mea e ātaahua te, nā rātou anō rātou kākahu i, i, i tuitui. Ai. Ā, me te, te āhuatanga o, te, o ngā makawe me wērā tūmomo āhuatanga. Yeah, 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 āhua Yeah. Gatsby nei, te āhua o ngā makawe o ngā wāhine nei. Ai. I, i pai, i pai ki ahau. Mm, mm. Ā, Aupau, Yeah. Yeah, rawe, pai ki au te whakawātea o Ōpōtiki. Mihi ana ki ngā kapa e rua nō Te Whakatōhea i whai wāhi atu. Oh, ki au nei, i, i mātaki au i a um, Ōpōtiki i tuku karere atu ai ki a Thomas ki te kī, oh, Yeah, nā rawe kia e. katoa ngā mahi. Yeah. Ā, nā koirā te, ei, ahakoa i, i te whakaaro, geez, ka pai kia ake pea ko rātou hei toa. I te mutunga iho, mm. kotahi ira rima piro noa iho e whakawehe ana i te kapa tuatahi me te kapa tuatoru. Yeah. Nō reira, I a rātou e tū ana i rongo i tētahi wairua rerekē. Ko te wairua i rangona i ngā rā o mua. Mm, wairua ngahau. Ai, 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 o Ōpōtiki. Reo rōreka, wera tū mō āhuatanga hei pai. Engari kua roa e tangi ana, ne, well, i, i te tangi. Yeah, yeah, i te yeah, nō tau reira kua kua hori, puta nō ai, reira, kua, ai. kua, kua makere pea te, te kahu taratara Ai. o, o Hinemataroa. Yep. I Kawe. rawe ki ahau Clean. tā, tā Tanawhea taki, otirā rāua ko Rangiriri. Um, ana i, yeah, kare au i, i ū ki taku, ki tā taku puku i whakapono ai. I tērā wiki, i mōhio au ka, ka eke rātou, engari, uh, nā runga i Kāre te koe i pōhēhē, whakapono atu ki a rātou. kāre au i whakapono ki aku hoa, Ei, mei. ku hoa mauroa hoki ērā. Kāore a Pūao i tū? Kāre, a- kāre a Pūao i tū, engari tino kitea tōna whakaawenga. Ai. Mm, ai. Um, Yeah. Nā te tau o te tū o te kapa, tino, uh, you know, uh, mā, clean nei te Yeah. tū. Um, Koira hoki tā māua ko um, Bronson i te kōrero mō te, mō te, me pēhea tana kawe i ngā akoranga i mau nei i a ia i Te Whānau-a-Apanui, me pēhea te kawe i wērā, hari i wērā ki roto o Ōhinemataroa. Yeah. E, i tino kitea. yeah. Ana, kua roa um, te kapa o Ōhinemataroa e eke ana um, ki ngā whakataetae ā-rohe, nē? Nō reira me Well, kawe you know, tonu. tēnei tau, um, koinei te tau tuarua karapipiti i eke rātou ki te tūranga tuarua, nō reira, he, he momo whaka, whakaū tērā i tō tūranga nē, Āe. ki roto i te rohe o Mātaatua. Nā, ko te whāinga, ko te painga, ā, he, ko te nuinga o ngā kaihaka ko ngā irāmutu. Āe. Ā, E, nō o te reira, whānau kotahi. O te Yeah. whānau kotahi. Nō reira, hei te tau e tū mai nei, ina kei reira tērā continuity, Āe. um, te consistency kua kitea i Te Whānau Apanui me Whāngārā Mai Tawhiti i ngā tau kua taha ake nei, kei reira, nō reira, Koira, ai, e. ko rātou hoki te Ruatāhuna hou, ei. Well, yeah. Tika, Te, te, tika. Tērā taera, tērā taera kai te, Ai. kai Nō te mau i reira, a rātou. you know, ki te ū tonu rātou ki tērā taera me tērā reina hei te whakataetae ā-motu a tērā tau, ko te tūmanako ka kitea pea tō rātou um, tomokanga ki te mātangirua. Yeah, well, ka kite tātou mehemea ka ū te nohonga ki te papa. Yes, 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 yes. yes. Engari taihoa tērā. Taihoa tērā, taihoa tērā. Um, taumata o Apanui toa i puta te ihu. Ai. I reira koe, i reira koe a, a tinana, a taringa i pēhea? I, i rawe, i rawe. Uh, e, me pono, taku brother-in-law, he rora. Ah, wetiweti. Yeah. Hey. Yeah, E, e, e yeah. mihi ana ki a Rob mā, ne, te āhua o ngā waiata me wera. Āhua mea atu au i te, i te kōrero atu ki a um, Te Reweti Wharepapa i tērā wiki mō te, um, mō te taera uh, e, e, e kawe nei e rātou i tēnei wā. He ātaahua, he rawe. Engari ko Rob tērā, nea. Mm. Uh, te taha, tana taha um, Ai, muhiki. puoro. Yeah, yeah, rawe, he rawe. Um, I a mātou e tamariki ana, ka haere mai a Herora ki tō mātou whare. Nā, e ono pea mātou e takoto ana i te papa, ka, ka, ka mea mai, yeah, kei takoto, takoto. Kātahi ia ka, ka peke i a mātou katoa. E, ka rōra i a mātou i runga i a mātou katoa, nō reira kāre au te ohorere te kite i wana taera i runga i te atamira. Engari he pai hoki te kite i a ia e whakamahi ana O, i ērā kore, momo kore te pukenga. pai o Rob, bro. Like, pēnā kai te kita Rob, na, anei wō pūkenga, tarara. Oh, well, ka mea atu a Rob kia karawhiua. You know? Ai. Kore te pai o Rob Salama, ka tukuna i te tangata ki te mahi tāna mahi. Ana, i kite pea i tērā i ngā hunga i waiata takitahi, nē? Ka mihi nui atu um, ki a Whare Rākau Stirling, um, tana reo rōreka, oh my goodness, me rongo i a ia e mahi karaoke ana. He nui ngā, ngā solos pai, actually. Oh, even Hinerangi, mo te, nā Hinerangi te mōteatea i kawe. Kore au i āhua ohorere i te wā i toa, uh, toa i te kaitātaki wahine, me te, ah, ko tēhea? A koe, mohe tana, pakari ake nei, a pakari kaha nei a, a, a nāwai. Uh, engari, ki au nei, mena kai te tuku koe i tō, uh, i te rākau ki tangata kē atu, ah, engari, i rawe, i, yeah, tau, tau. Ki te titiro tātou ki ngā piro, uh, Taumata o Apanui 13 89.5, nē? Ōhine tuarua 13.88, nō reira tahi ira rima piro. Tērā, te wehenga i waenga i ērā kapa e rua. Ōpōtiki Mai Tawhiti 13.87.5, so kotahi piro. Oh, tahi ira rima e whakawehe ana i a rātou. Whakatōhea 13.86, 13.85.5 tauira, ā, me Te Whānau a Apanui Nā, koinei pea te, te arewhana nē i te rūma. Āe. E kōrerohia ana i te motu, e, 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 e whakatumeke nei i te motu, nā te aha i tuaono ai a Te Whānau a Apanui. Um, tuku karere mai a Tāmati i te ata nei, take it easy on me, please. Nāu. Nāu te hē. No, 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 no Tāmati Hēni. Ko, ko te kōrero uh, i, i, i overtime. Āe. I I overtime. Uh, uh, i, i roa rawa. Wa koe rau ki te karere mai a Bronson i nā pō rā ki nā tāne o te kapa o Te Whānau Apanui. Brothers, everyone jump on and time it. Yeah, yeah, yeah. No, koira, koira tāku inanahi. Wai, Aku pērā mahi katoa rangahau. mātou. Yeah. Nā, no, so ki a koutou i te motu, kāore i te mōhio, uh, i, i, i overtime, i, um, i kāhakina uh, ngā piro e rima i a Te Whānau a Apanui, nō reira ko tā rātou original score, 13.89, engari i te poronga o ngā piro e rima, ka heke rātou ki te 13.84, uh, nā, nā whai anō i tuaono ai. Engari mehemea um, i tika te, te timing, kua eke rātou ki te tūranga tuarua, 0.5 behind te taumata o Apanui. Anei, tū tuatahi. Engari, yeah, so, yeah, come on, come on, Tāmati. Nē, he He rawa, akoranga māu. he, he rahi rawa anō ngā yarns, kao, kao, pai noa iho te whai kōrero. Oh, yeah. Ko ngā kōrero i waenga i ngā waiata, Oh, ke, okay. ke i roa ai. Oh, well, hey, Koira, i korā mātou i te pō te rāhoroi e amuamu ana. Hoi anō, te mutunga atu, ah, ko te whakataetae Oh, koira, tēnei. kua, kua kēhi, kua kēhi. Kua kēhi. Yeah. Kua kēhi. Um, engari Kai ko te pai, te- ko te mea nui kai te, Haere tonu kai te haere tonu. Waimarie, te kei te haere Yeah. tonu, and then e whāpiro whai muri i a rātou ko Tūtarakauika i te tūranga tuawhitu. So, um, e ti- me, me mihi a Tūtarakauika i tino tau Oh, te tū. hey, i I rawe. ātaahua ki au te tū. Uh, ahakoa tā aukaha tuku i tana nama waea ki te iwi i te whakawātea. He must be āhua desperate kia koroua. Whakamōhio mai mehemea kua waea atu ngā tāngata. Ai, ai, Yeah, engari- Anei whakatakotoria um, hokitia te pānuka, nē, ka tū ngā whakataetae e rua o Kahungunu me Mātaatua ki roto o Tauranga Moana ā tērā tau, tērā atu tau. Nei. Koira tāna i whakatakotoria. Oh, koira well, te wero. Mehemea, Koira yeah. te wero. Mehemea i tika taku whakarongo atu. Ko tētahi atu mea hei āta wānanga pea mā, mā tātou, mā, mā te hunga whakahaere whakataetae i te mea kei te kī ētahi, ā, i, oh, kei te kī a Tāmati i runga i tana wati i te, i te under time kē rātou. Mm. Um, nō reira ko te pātai, hei āhea te taima ka tīmata, mm -hmm. nē? I, ko tā mātou mai te, i, tōna tokotoru. Mai te oro tuatahi. E, Apanui e tū. Ie, oro, oro tuatahi e. Oro tuatahi, e tōna tikanga mai te oro tuatahi tae noa ki te hī. Ia. So, e ai ki tērā. He 24 meneti. 57 hēkona. Ia. Um, engari, e rua anō ngā timekeepers e āhua roa ake, nō reira, e aua. Engari, hei, hei whakatūpato nohio ki a tātou ki ngā kapa me ngā kaihaka. I. Taimahia. Um, kia, kia tika te taima. I roto i, o Te Arawa ko te first Deliberate movement, ne? Mm -hmm. So ehara i te mea ko te first utterance ināianei. Oh, ko, ko okay. rerekē, yeah. Ko rerekē. Ko rerekē. I a tātou e kōrero hua ana, uh, kua waimarie tātou i ētahi um, pitopito kōrero nā tētahi anonymous judge. Oh, yeah. Uh, Ehara hoki ia nō Tūhoe. Yeah. Ai, tino mihi tēnei kaiwhakawā ki uh, Te Taumata o Apanui. Um, the whakaeke at the end was a moment. Musical shift from minor into major lifted the whole space. When Yeah, taku that was me. puhikura Hit, it was goosebumps live. He rawe tērā. He rawe tērā. And i te kōrero māotahi ko Kereama i mua rā, he rerekē, nē, mēnā, um, he rerekē te mātakitaki i a koe i korā i te wāhi rā tēnā i te mātakitaki i runga i te pouaka whakaata. Koira hoki tāna. And 'cause me pono, wētahi o ngā kapa, ko te, te oro, i rangona i a mātou i te, um, i te wāhi rā, kāre i te tino pai. Yeah, Anei te yeah, yeah. papatahi, te āhua o ētahi o ngā rakuraku, Yeah, nē? yeah, ena, engari nā te, ki au nei, nā te um, kaiwhakahaere i te oro, mm -hmm. Yeah. te hē. Koirā hoki tā Yeah. tēnei kaiwhakawā. Mm. Yeah. E inconsistent. Inconsistent. Ka, you know, ētahi o ngā kaitaki i rangona rātou i ētahi wā, kāre i rangona e mehemea i tū ki tētahi atu wāhi o te Yeah. atamira. Yeah. Um, I haere atu au ki muri whakarongo atu ai, and yeah, i te kino tonu, kino tonu te oro, uh, mō ētahi o ngā kapa ka aroha. Mm. Um, me te mea hoki, the venue felt pretty small as well, e tautoko ana. Oh, aua. He pai, pai ake ki ahau te kite e marū ana te papa. Yeah. Mm. Tēnā Yeah, i te, yeah. te, tētahi wāhi nui kāre anō kia kī. Ai, He ai. pakupaku engari i, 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 i pērā i te mea ko wētahi o ngā kapa i reira katoa te whānau. Ai. Engari mō ētahi atu kapa, no, kāre i pērā rawa te An- kī. i kite Nō reira, hoki he tērā pai, i he te pai rā. te, Yeah. tērā. I rawe te wāhi ki a au nei. Mm. Ai, I, i, ai, pai. Ehara hoki ia, he nui ngā amuamu i mua i te tūnga mai o te kaupapa mō ngā tūnga waka. I te mutunga iho i, i pai. I rawe. E, nui ngā kaupapa ka whakahaeretia ki taua wāhi rā. E, kaupapa nui ake i te, Yeah. i te whakataetae nei. i te Engari i kite, whutupōro. ia, ia, i kite tātou i um, raru ngā kapa i tū i te mutunga o te rā, nē, i raru i te rā. Ai. Yeah, Yes. so um, ko... Well, i te ahu tīmata whaka pea te, kia- te uru, Yeah. te atamira. Ana, e pāpouri ana kia toa i te mea i tērā atu tau, i tū tuatahi rātou, ana... Ana, i reira a Tamanuiterā. Yeah, i reira a Tamanuiterā, kātahi ka tū whakamutunga, well, tōna whakamutunga nei i tēnei tau. Honourable mention um, ki a Kāwana, Kāwana Waititi. June. Oh, yes. Rawe, Hey, rawe hey. tana taki i te kapa. I, i kora i mea atu kia, e ta, ei, i roto i ngā tau, ei, kāre a koroua e tū ki te, kāre nei a koroua e paku tū ki te mihi ki Kōrero, ngā, ai, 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 ki ngā ai. ringa wera, E, e, e. e, nā te mataku o te tū ki te kōrero, mea rawa ake, E, e, ko shut up. kaitātaki, e, ko kaitātaki tāne. Nā, i rawe, i rawe, i rawe. Amen. Rawe ana kōrero, whai kōrero. Mihi ana ki a Kāwana. Yeah. Well, i a tātou e kōrero whaikōrero ana i Hātekehi, um, kaupapa huhua i puta i te whaikōrero o te kapa haka o Ruātoki. Oh. Yeah, yeah, huhua kaupapa nei, peke ki Haeata, konei, peke. haeata. Yeah, yeah. Ah, e rawe a Rangi Haeata. Ai, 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 I e ngahau. Patai atu au ki taku kōtiro i haere rātou a tinana ki te mātaki, ko wai tō tina, tino kapa ka mea mai ia, a ko Ruātoki. Pai ki a ia, I rawe a pai ki a ia te, te poi a Ruātoki, engari, yeah, Rangi Haeata me Tommy. Hey, so, mai rena, Rangi Haeata, e. Ko ia te kairakuraku, te kaitātaki tāne, te kaikōrero. Tana pīki tātua i runga i tōna, Oh. tōna upoko. He tino wairua kaumātua nei a ia, ei. Ko, te, ko tērā atu, ko te kaipōtētē o, o Ruātoki, ko Tommy Heremia. Yeah. Ko ia te tino kaihaka o Tāmati Wāka. I roto i ngā tau. Engari, i, i, i ahau e mātaki ana, ko Tommy, ko Noho, ko uh, Timo. Eds, Timo, ētahi o aku tino māua, tino kaihaka i a māua e tamariki ana. Yeah. I tū, ie, ātaahua. Āe. Ana, i tū tuarua a Waioweka, ā, i tuatahi rātou um, ki te poi, ki te wāhanga poi. True. Yeah, i tuatahi um, a Waioweka, Te Whakatōhea me Toa. Whoa. Yeah, Oh, nō reira, nā, e i tino rawe, mihi i rawe a ana. Waioweka, tino Āe, pai. āe, clean as te Yeah. poi. Yeah. A Ruatāhuna Kākahu Mauku tō whānau o Irāmutu. I tū aku irāmutu mā Ruatāhuna mihi ana ki a, ki a Toka rāua ko Hineipare. Otirā rātou katoa, ā, i hoki, nē, ki te toutou i te ahi o, o te wā kāinga. Ā, kāre pea ētahi i te mōhio engari ko ngā kākahu mauku e mau nei rātou, ā, he mea tiki i te ngahere i te, i te tāite o mua. Ā, kātahi ka, ka whatuhia, ka waihangatia ō rātou kākahu, nō reira, ā, ko rātou anake pea te kapa puta i te ao. Ka mahi pērā, nō reira e mihi ana ki a Kata, ki a Shannon mā i hoki ki te hāpai i te, te kapa. Kāre i eke ki te taumata e tika ana, kia mahara tātou i te tau 2005 mā whitu, nē, i hou te rongo o te kapa o Ruatāhuna, I eke ki ngā whiringa whāiti. Whiringa whāiti 2007, i te wā i a Uncle Bebs. Um, nō reira, nē, ko koira ko taku wero ki ngā, ki, ki ngā Ngā mea o mua, eh, ngā, ngā mea o mua. Ka, kāre i te tū ināianei, ā, me hoki atu ki te āwhina. Ai. Yeah. Um, ki te whakakepakepa me te whakaaweawe i ngā tamariki o te kāinga. Yeah, taumata. Mm, mm. Ngāti Awa ki Rangitaiki. Yeah. Yes. Yep. Me pono, Ki au nei, ko Ngāti Awa i roto i ngā tau, ko rātou kei te, tētahi o ngā iwi kei te tino whanake i roto, i, i runga i ngā marae, i roto i a rātou mahi katoa. Ki au nei nā te, te ahurei o Ngāti Awa. Kua, kua tae atu koe ki tētahi? Kua tae atu au. Um, kua kitea, kua tino kitea te whanaketanga, engari ko, ko te, ko te rangirua i roto i a au, kua kite tātou i te toa o ngā kura tuatahi, o Te Pāroa, o, o Te Teko i roto i ngā whakataetae kura tuatahi. Engari kāre ērā kaiako, kai te tū hoki rātou ki ngā kapa nei, kāre i te kawe i ērā aua. Kei hea te, nē, te taupa, he aha te taupa? Ehara i te mea ko Te Matatini te aronga nui. Āe. Ki tāku e kite nei. Engari mehemea ka whakaūngia ngā, te, te um, kauanuanutanga kai roto i ngā tamariki ki roto i ngā mātua, you know, tōna tikanga ka, Ka eke, engari a, Me tatari pea kia Well, yeah, pakeke kātahi haere anō ngā rātou ka rangatahi. tae atu, ngā, Āe. ngā tamariki rā, kua eke Āe. ināianei, nō reira, kāore kore hei ngā tau e rima e tū mai nei, ka Āe. kitea Ko rātou kei te tētahi hua mai rerekētanga. ai, eh. Āe. Well, ka mihi anō ki te kapa tuarua nō Ngāti Awa, Te Tini o Awa. Yeah. Yeah, i ātaahua te hau, ā, tōna kapa. Tauākī te tū. Tauākī te tū. Ka mihi hoki ki taua kōhine nō Te Maurea Whiritoi, i tino puāwai tana tū ki te tai Oh, kapa Tela. pakeke. Āe. Māua tahi te, māua tahi ngā kaiwhakataki i te wāhanga whakamutunga. Ē, rawe a ia. Oh, cool. Ia, wō koira, ko rātou mā, ngā tamariki e kōrerohia nei, nō reira, wah, kia kaha tonu. Um, I tū tētahi o ō mātou hoa o mua i roto o Te Mātārae mā te, te tini o awa, a Shorty. Shorty. Ātaahua te kite i a rātou e tū ana mō ō rātou ake iwi. Āe. Yeah. Yes. Um, ētahi o ngā mea i tauira mai tawhiti i ngā tau ki muri, kua hoki atu ki te āwhina, ki te hāpai ana, i, he ātaahua. Koira tāku i kite ai, he huhua ngā kaihaka tautōhito nō ētahi kapa i hoki atu ki te kāinga. Well, ki ō rātou kāinga tuarua. Te whānau o Tūtawake, te kapa tuawhā nō Te Whānau Apanui, yeah. Ah, e rawe te Whack Pack. Um, ko te nuinga, te, te nuinga o rātou tōna tikanga kai roto tonu i te kapa haka o Te Whānau Apanui. Mm. I te mea kua tū ma Te Whānau Apanui i roto i ngā tau. Engari, ko taua tīma rā, he mea tīmatahia tō rātou kuia. Ai. Nō reira, kei te, ko te, te kaupapa matua o taua tīma rā, arā, he whakakotahi i a rātou, ā-whānau nei, ā-hapū nei, i te whānau o Tūtawake, he, he rawe, he rawe. Āe, i mātaki tahi mātou ko taku whānau i te kapa, ana, ko taku pāpā e kaha whakamōhio mai ana, anei tō whānau, mehemea ka hoki atu koe, koinei te kapa māu. Oh, nā tō rātou kuia, te kapa haka o Te Whānau Apanui i whakatū. Āe, āe. Ana ko Eiki mā, Rāmari mā, āe, tino ātaahua te tū. Kei te pīrangi au ki te mōhio he aha ngā whakaaro o te pae i muri. I mehemea i mātaki a Wi Hapi, a Kahurangi mā i ngā kapa. Ko wai ki ō whakaaro te kapa toa? Actually, I think mehemea ka hoki ngā whakaaro ki ngā picks i tērā wiki ko Wi Hapi pea te mea i tata. E rua pea aku picks i tutuki. Ā, ko Toa hei tuatahi, ko Ohine hei tuarua. Oh, yeah. Yeah, yeah, yeah. And Apanui, yeah, tuatoru, engari. Engari, yeah, what? Double. engari, engari, what? Engari times two. I tuarua. Yeah, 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 yeah. I tuarua plus three. Pēhea koe, Kahu, ki ō whakaaro i eke a Toa? Oh, ae. Ae marika. My picks were way off. Nā reira, um, e aroha atu ana ki, especially ki ngā kapa o Te Whakatōhea, o Pōtiki, you know, I think I had them at six. Um, ana koira te take ki atu, ko wai mātou. Uh, engari i tino, uh, I mīharo pai te kite atu i te pikinga anō o te o Ōpōtiki, o Te Whakatōhea. Um, tētahi āhuatangi kite i roto i Ōpōtiki, it's like, you know, kua mahea, kua, kua, kua āhua tau rātou ināianei, uh, me te ataahua te kite i tērā. Ka aroha ki ngā kapa o Tauranga, he, he um, wānanga pea mō tērā rohe, uh, mō te rohe o Mātaatua, me aha. I know Kereama's gonna ask about perhaps maybe they go off. Aua, he, he whakaaro anō tērā, engari, yeah, mihi ana ki ngā kapa o, Ōpōtiki o Te Whakatōhea. Tamiana, do you think Tutara should have gotten where they ripped off? Yes, yep, yep. But I, but I will say it, it would be a hard slog to figure out who to replace them with. Um, but yeah, no, it was it was a tough fight essentially. But um, aroha to our Tauranga whānau. Um, yeah. Ai, tēnā koutou. Ani, that's us. I guess at some point we're going to have to go back home. Ai, well, ai, ai, oh, well, ko te Kua rongo i waimaria te kai reira karanga. tonu a Ngāti Ranginui. Ai, whakakanohi ana i a Yep. um, Tauranga Moana, Ai, engari ai, ai, e tika ai. ana, koirā taku mihi nui uh, o tēnei uh, hōtaka uh, ki taku whānau o Te Paringa Tai ki Matakana me Rangiwaea. I tino whakahīhī mātou uh, i tā koutou tū, me te ātaahua hoki. Uh, ki aku nei whakaaro, Yeah, well, i piki taumata kē ngā kapa katoa, ā, paringa tai anō hoki. I raua atu e au ngā, ngā raraunga ki te ChatGPT inā He hē pō, tērā ki i te, ētahi wā. ki te whakataurite i ngā ekenga o tērā tau ki ngā ekenga o tēnei tau. Yeah. Ana, um, kei te kī mai a, a ChatGPT uh, i, i heke te nuinga o ngā kapa. mai te 2024. Ana, you know, he, ko te hanumitanga o te tū pea, o te rerekē hoki o ngā kaiwhakawā, ana i kōrerohia tēnei i tērā wiki ei, um, he nui ngā kaiwhakawā āhua hou nei, rangatahi nei, nō reira ka rerekē tā rātou titiro ki, te, ki te whīra, ā, me tā rātou whakawā i ngā, i ngā kapa. Um, engari, ai, ko te kitenga nui i heke Ngā piro a Te Whānau-a-Apanui, I think 1392 or 94 rātou i te 2024, engari i heke ki te 1384. Um, nō reira, he tohu pea tērā, ne, ne, kei te rebuild pea a Apanui. Kei te rebuild uh, wētahi, uh, te nuinga, te nuinga Me, o ngā kapa me ki taku ētahi mohi. atu kapa kāre, mehemea i eke rātou ki te taumata i ekea i te 24, kua eke, kua whai tūranga rātou ki te top 6. Yeah. i tēnei tau. Engari hei, koirā te ao o te kapa haka. Ka mutu, he uaua nē mehemea kei tētahi punua moutere koe e noho ana, um, ki te pōhiri i ngā kaihaka kei roto i ngā kapa pēnei i a Ngāti Whakaue. Āe. Nē. Engari kua Tēnei. rongo au i te karanga, ana, ā, ka hiki ake i te mānuka i te tau 2028. Kong. Mate. Yes. No, no. Āe. Exclusive, exclusive. He pātai tāku ki a koe Te Wehi. Āe. I tū koe hei MC i tēnei whakataetae. Tēnā, i, i pēhea tērā? He aha ētahi o ngā top tips i te mea, he rite tonu tā te iwi karawhiu i ngā MCs ki ngā whakataetae, oh, you should have said this, or, you know, he, he uaua tērā tūranga i ētahi wā, ā, he kaha nō te iwi ki te karawhiu and first thing, uh, last thing thought about, first thing blamed. So, yeah, tēnā, he aha ngā kōrero mō, mō, mō tērā mahi au? One of the most overlooked jobs, engari Yeah, it's yeah. one of the most important jobs because Yeah, it yeah, makes yeah, a, yeah. a, a great event or, you know, or, Yeah. or it makes a um, teach event. And he, he mahi uaua tērā. Engari ko te, te, te mea ka warewaretia e te nuinga, eh, ki au nei, me, me kōrero Māori, me kaha ki te kōrero Māori, uh, e rongo ai te hunga whakarongo, nei, te hunga mātakitaki i te reo e rere Māori noa ana. Kaha kite ana i te, kaha rongo ana i te reo Pākehā i te nuinga o ngā whakataetae o ēnei rā. Ai, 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 ai. Ei. Yep. Ko au tētahi kua kōhetehia mō taku kōhete i ngā kaiwhakataki kia, kia Ai. kaha ake te ū ki te reo Māori. E, ko au hoki tērā i tērā tau, I think, kia koe ani. Nā, nā. Ia, i, i, i tū au hei kaiwhakataki ana, i tu, uh, whakairia ia e tētahi pōhi, oh, I i te kaha rawa te kōrero reo Māori Pākehā au. o ngā, ngā Kāore au i kaiwhakataki. kōrero Pākehā. Engari Kino pēnā, taku reo Pākehā. Me, me pono, pēnā he pai te kaiwhakarite i te atamira, the stage manager, he tino pai rawa atu i te mea e mihi ana ki a Craig uh, Coxhead, Yep. koia te, te mea Mm, kai yeah. whakarite i ngā rōpū, nō reira kaha tana mea, rua meneti, toru meneti, uh, ko Te Rewiti Wharepapa hoki te kai yep. whakatikatika i a mātou, nō reira ka, i ia wā e haere atu au ki reira, i reira taku clipboard, kei konei ngā pānui, uh, kei konei te wā me heke au i te atamira, te wā e whakaeke mai ai ngā kaitataki. Ka mutu, there's actually a, it's a, it's a rigmarole, no? Me, me you have to, because the other thing is people skip through, no? Ka tere te pānui i ngā, i ngā whakamāramatanga. Yeah, and kia au nei, ah, I, i noho whai, tētahi whai, ki te whakapau wā āta, rātou ki ā, te tuhi whakapau wā, ki te tuhi wera, nō reira me pānuitia. Yep, yep. Ā, ka mutu e mārama ai te hunga whakarongo, te hunga mātakitaki Ki ngā kaupapa. ki ngā kaupapa. E, nō reira ko tāku, pānuitia ērā mea katoa, ka tirohia te wā, pēnā he wā e toe ana, oh well, tīkina atu wētahi tamariki. Yeah. Te mea nui ngā paraihe kei muri, ā, nui ngā taonga hei tuku atu Waimarie ki ngā koutou, tamariki. he rahi ngā, ngā MCs koinei, you know, koutou ko Rāpaera, ko, Āe. ā, koe ki te au ngā muamua ētahi mō ngā MCs i te rangi tuatahi. Ko Hinerākau. Ko Hine, oh, kaua e whakarongo atu ki wērā. Āe, anei, tere whakawhiti nē, i tū ki te atamira kātahi i tū hei kaiwhakataki i te Rāhoroi, ā, um, Ed mā. Ed mā, Rāpaera mā, Yes. ā, Della mā, Koe atu, yeah, nō reira e mihi ana, mihi ana ki te, waku hoa, ehara i te mahi māmā. Ka pai e te whānau, me hoki atu tātou ki te top 12 o Haka Yarns, you know, he matapae mō ngā mātangirua e haere mai nei. E whakairi ake ana Kereama i ngā ingoa o ngā hunga, ngā kapa i whai wāhi atu ki ngā whakataetae ā-rohe o Mātaatua. E 10 ngā kapa kei te papa i tēnei wā. Um, ana, kia mutu te whakataetae o Te Kāhui Maunga ka tū i tēnei mutunga wiki, ka tino tīmata ngā wānanga. Yep, so koinei, i tēnei wā, ngā kapa 10. Kua whai wāhi atu ki te Matangirua a Haka Yarns mai i tēnei mohoa nei. Nō reira, Te Rangiura, ko ngā kapa o Tākitimu, Rangiura, Kahungunu, Ranginui me Matangirau, Taumata-o-Apanui, Ōhinemataroa, Ōpōtiki, Whakatōhea, Tauira, Te Whānau-a-Apanui. Anā, hei te wīkena nei, ko ngā kapa o Te Kāhui Maunga. Mutu ana tērā, ka whakairihia, well, mehemea ka whai wāhi atu, mehemea e whakapono ana tātou ka whai wāhi atu ētahi o ērā kapa ki te Matangirua. Tokorua rāua ka, ka piki, ana, um, Ko te, ko te hunga kāore e eke, ka hūnukuhia mai ki raro. Ka pai? Nō reira, ia wiki, ka updatehia te papa pango nei, ā, e ai ki te hunga, ki ngā whakaaro o te hunga kei konei e noho ana. Nē? Nō reira, mehemea ka, ka noho tonu a Te Whānau-a-Apanui ki te top 12, e aua. Um, mehemea ka koe ngā kapa o Kahungunu, o Kāhui maunga rānei, taihoa tātou ka kite. Ok, he pātai tāku. Mehemea kei konei koe, ana ka whakairia e koe tētahi kapa, kāore au i te whakaae, engari ka tae mai au i te wiki whai muri, ana, um, kei te hiahia i te whakahoki i te kapa, kua taea tērā? Nā, too bad. Oh, ratchet. Nā, nā, ka taea koe. Oh. Ka taea koe, engari, you know, me, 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 me whakaae, nē, Ai, i te. ok. Te tokotoru o te hunga kei, He mea me kei te pae kōrerotia, noho me ana. wānangatia. Ka pai. Ka pai. He wānanga nui kei te haere. Nō reira, um, koutou i te kāinga, me, me mahi hoki koutou i tēnei. Whakaarohia, ko wai te hunga, um, and it's a, it's a live matangirua mm. i a tātou e titiro ana ki ngā whakataetae katoa o te tau, tae atu ki te whakataetae whakamutunga ka tū hei te... Te marama o Hune. Hune rānō. Marama o Hune. Yes. O, Matariki rānō. Koe, Tamaki. Oh. Haka Yarns tae rawa ki te marama o Hune. Ka pai? Āe. Yeah, ana, tā, um, tuku mai ngā tā, tākupu i ngā whakaaro, uh, ko wai pea ngā kapa ka tū ki tēnei papa top 12. Yeah, nice, nice. But yeah. anei, koinei i tēnei wā. Congratulations everybody. Ai, ana, hei whakakapi i ngā kōrero e te whānau. Uh, e mihi nui ana ki ngā kapa katoa i tū i te paraire. Uh, i tuatahi ko ngā uri o Awanuiārangi, oh, yeah. tuarua ko Ruatāhuna ko Rawsons me Taringa Pai. Āe, tino ātaahua, e pārekareka te mātaki i tērā, nē? Āe, ātaahua. Ātaahua ngā, ngā koeke i muri ahau e, e titiro ana ki ngā mea o, o te puaha. Ā, Oh, ngā, ngā kuia rangihau rā. Yeah, wetiweti, eh? E, wetiweti. Ētahi o rātou i kite ahau e ia kāho mā, e, e pai kē ake kia tū koutou apōpō. Āe, kua hua pērā i roto i wētahi o ngā, te nuinga o ngā kapa pakeke, eh? Ētahi kapa kaihaka toa, e, kua kei, kei te wāhanga Koeke kē rātou. Ia, koira tāku. Ētahi o ngā mea kei te wāhanga matua e pai kē ake kia tū. Akene kua rongo i te wairua o taua wā rā, kua hīkaka. Ka tiki te kite i ngā mōhiti, aua āhuatanga, line dancing, pōtae, ia, ia. Kua āhua, kua wīrahia atu ki runga i te atamira. Ētahi kuia, tētahi kuia 87 tau te pakeke. Ātaahua. Yeah, so, me, me, ana me kore ake ko rātou. Kua kore a Te Whānau-a-Apanui eke i tēnei tau. Oh, well, ka eke tonu ahakoa te aha. Ka rawe e te Tukuna, whānau. tukuna, um, Kereama. Ka pai te whānau kua tō te rā ki tēnei hōtaka, engari kei wareware ka hoki mai anō tēnei pae kōrero hei apopo ki te wānanga i te whakataetae o te Kāhui Maunga ka tū hei tēnei mutunga wiki. Mauri tū, mauri ora, yeah, Haku yarns! Kia ora e te whānau, it's the same message if you liked it, well, make sure you like, heart, subscribe and share. Haki yarns. Toots!